אונז האלט מיר דא דף ז' עמוד ב', מ'האט אנגעהויבן די משנה נעכטן וואס איז געשטאנען דארט די הלכות אויב איינער וואוינט אין א שטאט אדער אין א חצר וואס ער איז משועבד צו צאלן, איז מ'גייט דא ווייטער גיין מיט דעם מיט די געלט וואס מ'קען נעמען פון מענטשן וואס וואוינען, אזוי ס'איז געווען א מחלוקת אין די משנה, די משנה איז געשטאנען אז איינער וואוינט אין א חצר קען מען אים צווינגען צו בויען א דלת און א בית שער, איינער וואס וואוינט אין א שטאט קען מען אים צווינגען צו בויען א חומה, און אויף ביידע פון די זאכן האט רבי שמעון בן גמליאל געזאגט, ניין, נישט יעדע חצר איז גלייך, נישט יעדע שטאט איז גלייך. so וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא די ערשטע ברייטע שורה, כופין אותו לבנות בית שער ודלת לחצר תניא. רבי שמעון בן גמליאל אומר לא כל חצרות ראויות לבית שער, נישט יעדע חצר איז ראוי פאר בית שער, אלא חצר הסמוכה לרשות הרבים, נאר א חצר וואס איז סמוכה לרשות הרבים איז ראויה לבית שער, ושאינה סמוכה לרשות הרבים אינה ראויה לבית שער. so basically די מעשה איז אזוי, דא דא איז די רשות הרבים, יא? יעצט דא איז דא א חצר, דאס איז א חצר, יעצט אין די חצר, דאס איז נישט קיין חצר, דאס איז א מבוי, יעצט דא איז דא איין איין opening, און דא איז דא א חצר, דא איז דא איין הויז, דא איז דא א הויז, דא איז דא א הויז, דא איז דא א הויז, און דא נאך א opening, און די זעלבע זאך אויף די זייט, איז זאגט ער אז דא ער דארף נישט קיין gate, ער דארף א gate, די צוויי חצרות לאמיר זאגן אויף די זייט דארפן א gate, זיי צוויי זיי דארפן נישט זיי דארפן נישט צאלן פאר די gate, לא כל החצרות ראויות לבית שער, די צוויי חצרות זיי דארפן נישט קיין בית שער, זיי דארפן בויען די בית שער, זיי דארפן נישט קיין בית שער. ורבנן, וואס האלטן די רבנן? זימנין דדחקי בני רשות הרבים לרשות הרבים ואילו ואסור, sorry, אז די, פארוואס זאגסטו זיי דארפן נישט קיין בית שער? ווייל די מענטשן פון רשות הרבים גייען אדורך זיי זעען נישט דא, די מענטשן דא זענען אין danger ווערן exposed, און ווערן exposed און אפשר מער גניבות אויב מענטשן זענען exposed און whatever קומט מיט דעם אז יעדער זעט ווי דו הענגסט דיין laundry, אבער די מענטשן אינעווייניג האבן נישט קיין issue, אזוי טענה'ט רבי שמעון גמליאל, זאגן די רבנן, ס'איז דא גענוג nosy מענטשן, זיי זעען א אפענע שער, מ'גייט אריין, מ'גייט אריין, און איינמאל מ'גייט אריין קומט מען שוין אן איבעראל. פיין, כופין אותו לבנות לעיר חומה. רבי שמעון גמליאל אומר, לא כל העיירות ראויות לחומה, נישט יעדע שטאט דארף חומה, אלא עיר הסמוכה לספר, נאר די שטאט וואס איז נאנט צו די border. ראויה לחומה, ושאינה סמוכה לספר אינה ראויה לחומה, ורבנן, זימנין דמיקרי לבתר גייסא. רבנן זאגן אז איינמאל ס'איז דא א band פון ווייס איך סאלדאטן, robbers, whatever זאל נאר זיין, איז איז פארקערט, דעמאלטס ווען מ'וועט וויסן אז דארט איז דא א שטאט וואס האט נישט קיין וואס איז sitting ducks, איז די גאנצע עולם אנקומען דארט, און ממילא איז יעדע שטאט קען מען צווינגען אלע אנשי העיר צו participate ן אין די funds. פאר א חומה. בעא מיניה רבי אלעזר מרבי יוחנן. כשהן גובין, לפי נפשות גובין או דלמא לפי שבח ממון גובין. יעצט מען גייט דא בויען א חומה. איז וויפיל, ווי אזוי צוטיילט מען די געלט? צוטיילט מען די געלט basically per capita, אדער per מיליאן? יא, meaning, פארוואס קומען די גנבים? זיי קומען דאך פאר די געלט. איז צוטיילט מען עס לפי די מענטשן, אדער למעשה דער שוסטער דארט און דער וואסער טרעגער, אים קומט מען נישט אן, מ'גייט מ'גייט ניטאמאל קלאפן אויף זיין הויז, right? מ'קומט פאר די פאר מיליאן פון די חברה, און ממילא זאלן זיי דארפן געבן א גרעסערע cost פון די וואנט. אמר ליה לפי ממון גובין, ואלעזר בני קבע במסמרות. קבע במסמרות מיינט די קלאפ עס אריין מיט נעגלעך, כאילו ס'מיינט אז דאס איז solid, דאס איז א ערענסטע הלכה וואס דו דארפסט קענען, און ממילא זאלסט וויסן אז לפי ממון גובין, און יא, איכא דאמרי בעא מיניה רבי אלעזר מרבי יוחנן כשהן גובין, לפי קירוב בתים גובין או דלמא לפי ממון גובין, איז א אנדערע version פון די איבעיא, איז אויב מ די די וועג ווי אזוי מען assess ט די די value וואס א מענטש דארף צאלן איז לפי די געלט וואס ער האט אדער לפי די קירוב בתים, ווי נאנט ווי נאנט צו די perimeter צו די border וואוינט ער. איז די הלכה איז לפי קירוב בתים גובין ואלעזר בני קבע במסמרות אז ס'איז אפילו איז דא א גביר וואס וואוינט ווייטער ער דארף צאלן ווייניגער ווי איינער וואס צאלט נענטער ווייל דער וואס וואוינט נענטער איז האט א גרעסערע danger און און ממילא דארף ער געבן מער געלט. איז basically ס'זעט אויס אז לפי נפשות איז מען קיינמאל נישט גובה, מ'איז גובה ערגעץ עפעס א algorithm וואס רעכנט אריין קירוב בתים און ממון. דאס איז די וועג וויאזוי מען שטעלט אוועק די געלט פאר די פאר די חומת העיר. יעצט מען גייט דא רעדן וועגן די חומת העיר, און די נעקסטע סוגיא בעיקר גייט זיין עפעס מען האט שוין געזען סוף בבא מציעא, און דאס איז אז תלמידי חכמים דארפן נישט participate ן ווייל זיי זיי דארפן נישט קיין שמירה, זיי די תורה היט אויף זיי און ממילא דארפן נישט קיין שמירה. פיין, דאן זאל זיין triggered, ס'האט גארנישט צו טון מיט פאליטיק אין ארץ ישראל, ס'איז א גאנץ אנדערע סוגיא, דארף נישט בכלל, פיין. רבי יהודה נשיאה רמי דשירי דרבנן. רבי יהודה נשיאה. וואס? יא יא, גארנישט, מ'דארף נישט. ס'איז משמע אז ס'איז דא א געוויסע עלעמענט אפשר וואס איז א danger פאר זיי, פאר די מענטש, פאר די פאר די מענטשן. אבער יא, אפילו די זיי האבן די געלט איז לכאורה דארפן זיי נישט צאלן, ווייל זיי זענען, לאמיר זען, אמר די מעשה גייט אזוי, רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה איז א אייניקל פון רבי יהודה הנשיא, ער איז אויך געווען א נשיא, איז רמי דשירי דרבנן, ער האט געגעבן א tax פאר די רבנן. אמר ריש לקיש, אמר ליה ריש לקיש, ריש לקיש האט געזאגט אזוי, רבנן לא צריכין אתערותא, זיי דארפן נישט צאלן, פארוואס דארפן זיי נישט צאלן? ווייל זיי דארפן נישט קיין שמירה, מיינט ס'איז נישט fair צו נעמען געלט פון א מענטש פאר סערוויס וואס ער גייט נישט נוצן, און ממילא ער דארף עס נישט האבן. וויאזוי ווייס איך ער דארף עס נישט נוצן? דכתיב אספרם מחול ירבון, אז מ'רעדט דארט פון צדיקים אז אויב מ'ציילט זיי עט זיין מער פון זאמד, זאגט ער אספרם למאן אילימא לצדיקים, דנפישי מחלל זיין מער ווי זאמד, השתא כולהו ישראל כתיב כחול אשר על שפת הים, אידן שטייט כחול אשר על שפת הים זיי זענען אזוי ווי די זאמד, צדיקים עצמם מחול ירבון זיין מער ווי זאמד ווי קען זיין? ווי קען זיין אז אידן אין total איז דא בערך אזויפיל ווי זאמד, און צדיקים איז דא מער ווי זאמד? קען דאך נישט זיין, right? איז ער דורכגעקומען אספרם למעשיהם של צדיקים מחול ירבון, אז אויב מען ציילט אסאך אספרם יא, אויב מען ציילט די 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 מעשים די מצוות פון צדיקים איז דאס איז איז דאס איז טאקע זייער זכותים זייערע מעשים דאס איז דא מער ווי זאמד, יא יעדע צדיק האט דאך אסאך מעשים, און ממילא די די עס זיין אזויפיל מעשים פון צדיקים, וואס האט עס מיט זאמד? ווייל מחול ירבון אזוי, איז קל וחומר מחול, מה חול מיעוט מגן על הים, אביסל זאמד, meaning די זאמד אויף די ים איז נישט אביסל, אבער compared צו די amount פון וואסער וואס איז דא אין די ים, איז חול אשר סעלם איז ווייניג. איז אביסל זאמד קען האלטן די ים אין די ראמען. איז אויכעט איז אפילו די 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 מעשים פון צדיקים איז קען זיכער האלטן די צרות אין די ראמען, די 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 שונאים. איז דאס זאגט קל וחומר מחול שמיעט מגן על הים, איז מעשים של צדיקים שמרובין לכל שכן שמגינים עליהם. פיין, איז ער דא געקומען מיט עפעס א אביסל א convoluted שטיקל תורה, און דאס זאגט אז אז כ'האב א פסוק אין תהלים וואס זאגט אז די מעשים פון צדיקים זענען מורא'דיג זענען מער ווי די זאמד, איז קען דאך נישט מיינען מער ווי די זאמד, ס'איז שוין מער מענטש, איז על כרחך מוז מען זאגן אז מ'רעדט פון די מעשים, מ'רעדט נישט פון צדיקים אליין. און וואס האט עס מיט די ים? ווייל מה דאך אביסל מה דאך די ים וואס אביסל זאמד שטעלט אים אפ, איז קל וחומר די צדיקים וואס האבן מער מעשים, איז אוודאי קען זיי אפשטעלן די רשעים, ממילא זיי דארפן נישט קיין שמירה, אויב זיי דארפן נישט קיין שמירה האסט נישט קיין רעכט זיי צו בעטן געלט. איז ער געקומען צו זיין גוטע חבר רבי יוחנן, כי אתא לקמיה דרבי יוחנן האט אים געזאגט, איך האב געזאגט דער שטיקל תורה פון רבי יהודה נשיאה, אמר ליה מאי טעמא לא תימא ליה מהא, האסט א פשוטע פשוטע פסוק, אני חומה ושדי כמגדלות. עס איז שיר השירים, עס מיינט איך בין א חומה, ושדי כמגדלות איז שדי איז מלשון שדיים איז זאגט ער אזוי אני חומה זו תורה ושדי כמגדלות אלו תלמידי חכמים וואס זיי זענען כאילו די וואס זייגן פון די תורה משהו כזה איז איז אלו תלמידי חכמים און כמגדלות א חומה יא מ'רעדט דאך פון א חומה right? א חומה מיינט עפעס וואס וואס באשיצט וואס protect וואס געבט refuge א מגדל איז א fort איז איז דאס איז איז דאס זענען די שמירה, די תורה איז די שמירה, תלמידי חכמים זענען די שמירה, איז ממילא זיי דארפן נישט, ער זאגט ער זאגט א פשוטע זאך, וואס דארפסטו גיין ברענגען א פסוק פון תהלים און געבן א שטיקל תורה אויף דעם, שיר השירים איז דאך א משל anyway, right? Meaning איז אין תהלים א שטיקל תורה איז א שטיקל תורה. אין שיר השירים א שטיקל תורה איז פשט, ווייל ס'איז א משל, right? די פשט פון א משל איז דאך די נמשל, און דאס זאגט ער אים דא. דא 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 אין שיר השירים איז דא א משל, און דאס איז פשוט און דאס מיינט עס, און ממילא וואס מ'דארף זאגן דאס. זאגט מיר ריש לקיש שוב לה כדדרש רבא, אני חומה זו כנסת ישראל. אז דאס גייט ארויף אויף כלל ישראל. שדי כמגדלות, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות, אז אז פשט אזוי, אז אז כלל ישראל הייסן אלע א חומה, פארוואס הייסן זיי א חומה? ווייל זיי מישן זיך נישט אויס מיט די גוים, זיי בלייבן, זיי זענען solid, זיי זיי זענען protected, זיי זיי מישן זיך נישט אויס, זיי זענען אפגעטיילט, און ווי דורך ווי אזוי ושדי כמגדלות, דורך דעם אז מען גייט אין בית מדרש און מען גייט דאווענען און מען גייט לערנען, איז דאס ווארעמט אן א מענטש, דאס האלט א מענטש אין טשעק, דאס טרעפט דארט like minded people, איז דאס איז למעשה וואס האלט א מענטש אידיש, האלט אים פרום און האלט אים מיט זיינע values, דאס איז די חומה וואס אידן האבן קעגן. די די assimilation פון די גוים. יא. און יא, רבי שלום האט גערעדט פון דעם לעצטע וואך פון דעם וואס איז געבליבן אויסהערן די דרשה, איז האט ער גערעדט דערפון. רבי שלום רוקח. פיין. איז שטייט אזוי, ר' נחמן ברב חסדא רמי כרכא דרבנן. ר' נחמן ברב חסדא האט געגעבן א tax פאר די רבנן. אמר ליה ר' נחמן בר יצחק, עברת, האסט עובר געווען, אדאורייתא, אדנבואה ואדכתובים. מיט דעם מיט דעם וואס דו האסט געהאלטן אז די רבנן דארפן די protection פון דיין חומה האסטו עובר געווען, האסט גענומען פון זיי געלט שלא כדין, האסט עובר געווען אויף א הלכה מן התורה און נבואה מן הכתובים. וואס איז דאס? אדאורייתא דכתיב אף חובב עמים כל קדושיו בידך, אז משה רבינו אין וזאת הברכה זאגט אזוי, אף חובב עמים ער גייט עס דרש'ענען, אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, אפילו בשעה שאתה מחבב עמים, אפילו אין א צייט ווען ס'זעט אויס אז דו ביסט מחבב די גוים, אבער כל קדושיו, אבער אלע די הייליגע אידן, meaning די תלמידי חכמים, די צדיקים, בידך זאלסטו protect ן זאלסט זיי האלטן אין די האנט. איז פארוואס? ווייל והם תקון לרגליך, ווייל זיי גייען תני רב יוסף אלו תלמידי חכמים שמחטטין רגליהם זיי שלעפן די פיס מעיר לעיר וממדינה למדינה ללמוד תורה. היית מדברותיך לישא וליתן בדברותיו של מקום. איז ער נעמט א פסוק און ער דרשנ'ט עס אזוי. אז אף חובב עמים, אפילו אין א צייט ווען די אייבערשטער prefer ט כאילו ער מחבב די גוים, אבער די קדושים פון די אידן, די הייליגע אידן, די צדיקים, די תלמידי חכמים, וואס זיי זענען תקון לרגליך, וואס זיי שלעפן די פיס פון איין פלאץ צום צווייטן צו לערנען תורה, איז זיי, דאס הייסט תקון לרגליך ישם דברותיך, זיי שלעפן די פיס ישם דברותיך צו לערנען תורה, איז דער כל קדושים בידך, זיי זאלסטו האלטן אין די האנט, און ממילא, זיי דארפן נישט קיין חומה, זיי האלט די אייבערשטער אין די האנט, דאס איז א תפילה פון משה רבינו. נו, אדנבואה דכתיב, גם כי יתנו בגוים אתה הקבצם ויחלו מעט, ממס המלך ושרים. אז דרשנ'ט ער די פסוק אזוי, אמר עולא, פסוק זה בלשון ארמית נאמר, דער פסוק יתנו מיינט נישט געגעבן, יתנו מיינט געלערנט, אזוי ווי מתניתין, יא, אזוי איך ווייס א משנה שטייט מתניתין, מתניתין מיינט געלערנט, איז ער לערנט אזוי, אז ס'שטייט אז. גם כי יתנו בגוים אויב זיי גייען לערנען ביי די גוים, דהיינו אז די אידן וואס גייען לערנען תורה אין גלות איז אתה הקבצם, זיי זאלסטו גלייך יעצט אויסלייזן, אבער ואם מעט מהם, אויב נאר א חלק פון זיי גייען לערנען תורה, איז דעמאלטס יוחלו ממס המלך ושרים, זאלן זיי זיין פטור פון צאלן די tax המלך ושרים ווייל די תורה גייט זיי protect ן. די פשט איז אויב גאנץ כלל ישראל גייט לערנען תורה איז דעמאלטס וועט די גאולה קומען אתה הקבצם, אבער אויב מעט מהם, אויב ס'איז א ווייניג פון זיי, איז זיי כאטש יחלו ממלך ושרים, יחלו זאגט רשי מלשון לא יחל דברו, אז ס'זאל נישט דארפן, איז זיי איז כאילו ס'איז מבטל זיין, איז זיי קען מבטל זיין ממס המלך ושרים פון די taxes פון די מלך ושרים. אדכתיב דכתיב מן ד. מן דא ולא והלוך והלך לא שליט למרמה עליהם, ס'איז א פסוק אין דניאל, ס'איז אין אראמיש, איז מיר זעהן די דרש, אמר רבי יהודה, מן דא זה מנת המלך ולא זה כסף גלגלתא ו זה כסף גלגלתא דאס איז קאפ tax, והלך איז ארנונה, דאס איז אלץ פארשידענע taxes, לא שליט למרמה עליהם טאר מען נישט נעמען פון זיי גארנישט, איז על כל פנים איז דא איז דא דעם ענין אז מ'גייט ווייטער זען נאך אביסל דערפון גלייך, די קאנצעפט איז אז תלמידי חכמים די תורה באשיצט זיי, און פארשטייט זיך וואס א תלמיד חכם מיינט, תלמיד חכם מיינט א דערהויבענע איד וואס נישט כאילו איינער וואס check ט אריין און האט עפעס א חברותא און ער קומט צו שפעט און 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 דאס, א תלמיד חכם איז איינער וואס ליגט אין לערנען און קען זיין אפילו ארבעט, יא, ס'מוז נישט זיין, ס'מוז נישט זיין אז ער לערנט א גאנצן טאג, אבער ס'איז די גדר פון א תלמיד חכם וואס שטייט אין ראש איז אז ס'איז איינער וואס אפילו ווען ער ארבעט ער ארבעט נאר צו געלט צו האבן אויף היינט און ער לויפט צוריק גלייך לערנען קען איינער וואס ליגט א גאנצן טאג אין לערנען און ער לויפט גייט צוויי שעה מאכן פרנסה מאכט גענוג געלט פאר היינט ער מאכט נישט ער האט נישט גענוג די גדר איז אז ער ארבעט נישט צו האבן געלט צו זיין צו האבן מער ווי וואס ער דארף ער האט געלט פאר וואס ער דארף היינט פאר די טאג פאר די וואך פאר די חודש אבער that's it יא חפץ חיים פארשידענע אין גמרא איז דא אסאך, אבער אבער מען ווייסט עס איז געווען דאס איז זיי האבן געארבעט פאר די טאג און צוריק געגאנגען, און די דאס איז די קאנצעפט פון א תלמיד חכם, אז ער ליגט ער דבוק אין די אייבערשטער א גאנצן טאג, ער דבוק אין תורה א גאנצן טאג, און אזא מענטש די תורה היט אים אפ, דאס שטייט מן התורה מן הנביאים מן הכתובים, און אזא מענטש עד כדי כך היט אים די תורה אפ, אז ווען מען גייט בויען protection פאר די שטאט, איז די הלכה איז ער דארף נישט צאלן, ווייל ער האט א protection, זיין תורה protect אים. ר' פפא רמי קריא חדתא איתמא. סאו רב פפא, ס'איז געווען א fund וואס מ'האט גענומען די געלט און מ'האט געגראבן מיט דעם וואסער, יא מ'דארף דאך האבן א spring וואסער וואס גייט געבן, איז דאס איז געווען א געוויסע investment וואס מענטשן פלעגן טון, איז מ'האט זיי געצאלט אסאך געלט און זיי האבן געוואוסט ווי צו גראבן פאר וואסער, און זיי האבן געהאט א drilling project, יעצט דאס קאסט אסאך געלט so מ'דארף raise ן, ווי raise ט מען געלט? מ'רעיזט געלט פון די גאנצע שטאט, so ער האט גערעיזט געלט אפילו פון יתומים, יעצט יתומים איז זייער, מ'קען נישט עכט ארויסנעמען געלט פון יתומים, מ'קען נאר ארויסנעמען געלט פון יתומים פאר זייער sake, יעצט יתומים אויך, די פראבלעם איז אז זיי קענען נישט מוחל זיין, so so וועגן דעם דארף מען זיין זייער careful מ'נעמט געלט פון זיי. איז רב פפא רמי קריא חדא טייס, מ'האט גענומען געלט פאר די גראבן א נייע well פון יתומים, אמר ליה רב שישא בריה דרב אידי לרב פפא ודילמא לא מטביל, און אפשר וועט נישט ארויסקומען וואסער דערפון, איז וואס הייסט נישט ארויסקומען וואסער? וואס וועט זיין מיט די געלט פון די גאנצע שטאט? די געלט פון די גאנצע שטאט, יעדער ווייסט אז דאס איז, מ'גייט עס געבן פאר professional, איז דא א געוויסע risk involved, און too bad, יא, דאס איז די only way to do it. אבער א יתום קען נישט מוחל זיין, ער איז א קטן, ער קען נישט מוחל זיין. און היות ער קען נישט מוחל זיין, ממילא, דו קענסט נישט נוצן זיין געלט, ווייל וואס גייסטו טון אויב קומט נישט ארויס וואסער? האסטו גענומען פון אים געלט און האסט אים גארנישט צוריק געגעבן, אמר ליה, משקל שקילנא מיניה איך נעם טאקע געלט, איז אי מטביל מטביל, לא מעלינן, ביסט גערעכט. די גאנצע שטאט דארף איך נישט צוריק געבן די געלט, זיי דארף איך צוריק געבן, איך גיי צוריק געבן די געלט, אויב עס קומט נישט ארויס קיין וואסער, גיי איך צוריק געבן פאר די יתומים וויפיל געלט זיי האבן געגעבן, אמר רב יהודה, הכל לגפא, מען רעדט פון גראבן, איז יעדער איינער קען מען צווינגען צו participate ן אין בויען די וואנט פון די שטאט, מען גייט צוריק פאר צו דעם א מינוט, יעדעם איינעם קען מען בעטן צו געבן נישט נאר די חומה וואס מען האט פריער געזען נאר אויך די טירן, יעדער איז אפילו מיתמי אפילו יתומים, מען האט געזאגט אז יתומים דארפן נישט געבן פאר וואסער, וואס איז גפא? גפא איז א טיר. איז יעדער איינער אדער די טיר אדער די אדער די די וואנט וואס די טיר לאנט זיך אן. גפא איז די סתימה יא. פיין. יא איז איז הכל לגפא יעדער איינער קען מען צווינגען צו participate ן אין די cost אפילו מיתמי אפילו יתומים ווייל זיי דארפן אויך protection אבער רבנן לא צריכי נטירותא. די רבנן דארפן נישט. הכל לקריא פסיא, יעדער איינער דארף גראבן פאר די וואסער, אפילו רבנן, ווייל די רבנן דארפן טרינקן דארפן זיי יא, ולא אמרן אלא דלא נפקי באחלוזא, דאס איז נאר ווען מען קען נעמען געלט פון די רבנן פאר די וואסער, דאס איז דאס איז נעמען געלט, אבער אויב מען נעמט מענטשן צו גיין גראבן, דאס נישט, נפקי באחלוזא, רבנן לאו נמפקי באחלוזא נינהו, רבנן גראבן נישט, דאס איז נישט זייער זאך, אויב דו ווילסט קענסטו נעמען געלט פון זיי, אבער דו קענסט נישט פאדערן פון זיי, ס'איז א בזיון פאר זיי צו גיין גראבן מיט shovels. רבי פתח אוצרות בשני בצורת. רבי איז געווען א גביר, תורה גדולה במקום אחד, און רבי האט געעפנט, עס איז געווען א שני בצורת, רבי האט געעפנט די אוצרות, ער האט געהאט געהאט געוויסע אוצרות פון פון grain אדער whatever איז, און ער האט געלייגט א גרויסע א גרויסע צעטל איז געשטאנען אזוי, יכנסו בעלי מקרא בעלי משנה בעלי גמרא בעלי הלכה בעלי אגדה, anyone וואס קען any form פון תורה, עס דארף נישט זיין קיין heavy לומדות, קענסט מקרא, תנך, חומש, משניות, גמרא, משנה ברורה, אפילו מדרש, אגדתא, קענסט חסידישע ספרים, anything. איינער וואס קען any form, איינער וואס האט any שייכות מיט תורה, קען אריין קומען נעמען עסן. אבל עם הארץ אל יכנסו. עם הארץ דארף נישט, איך דארף נישט געבן קיין עסן פאר עם הארץ. יא, עם הארץ ווייסט מען אין די גמרא, אז עם הארץ איז נישט נאר איינער וואס וואס קען נישט לערנען, יעצט איינער וואס קען נישט קיין שום form פון תורה, איז יא, זעסטו אז עם הארץ, אבער זיי זענען די, זיי זענען א גאנצע society. איז אל יכנסו. דחק רבי יונתן בן עמרם, איז רבי יונתן בן עמרם איז אריין, האט זיך אריין געקוועטשט, ונכנס, אמר לו, רבי פרנסני, געב מיך, געב מיך עפעס צו עסן, אמר לו, בני קרית, האסט עפעס געקענט מקרא? אמר לו, לאו, ניין, שנית, האסט געלערנט משניות? אמר לו, לאו, אם כן במה אפרנסך, מיט וועלכע רעכט זאל איך דיך געבן, זאל איך דיך געבן צו עסן, כ'מיין פארוואס, וואס האסטו געטון אז איך זאל דיך געבן צו עסן? אמר לו, פרנסני ככלב וכעורב. געב מיך כאילו איך וואלט געווען א הונט אדער א עורב, וואס מען זעט אין די פסוקים אז די אייבערשטער דאגה'ט פאר די עורב, יא? ווי זאגט מען עס ביים דאווענען יעדן טאג? יא, זעסטו דארט אז די אייבערשטער קוקט ארויס אפילו פאר די עורב, איז אה, ווארט א מינוט, איז וואס איז וואס איז די נפק, נאך איז ארויס, איז יתיב רבי וקא מצטער, ואמר אוי לי שנתתי פתי לעם הארץ. רבי איז איינגעגאנגען פאר דעם, meaning ער האט נישט געקענט אפזאגן, א מענטש זאגט פרנסני ככלב וכעורב, האט ער נישט געקענט אפזאגן. נאך איז ער ארויס האט רבי זיך געגעסן די געזונט, אז איך האב געגעבן מיין ברויט פאר עם הארץ, פארוואס דארף איך. אויסהאלטן די degenerate מענטשן וואס יא. אמר לפניו רבי, אמר לפניו רבי שמעון ברבי, שמא יונתן בן עמרם תלמידך הוא, קען זיין דאס איז דיין תלמיד רבי יונתן בן עמרם, שאינו רוצה ליהנות מכבוד התורה מימיו, איז ער וויל נישט ער וויל נישט נהנה זיין מכבוד התורה, וואס? האט ער נישט געקענט זיין תלמיד? געלערנט ביי אים. קען זיין ס'איז געווען א תקופה ס'איז נישט דארט געווען, I don't know. איז שאינו רוצה ליהנות מכבוד תורה מימיו, ער וויל נישט הנאה האבן פון כבוד התורה, און וועגן דעם אויב קומט ער אלס תלמיד חכם האט ער אויסגענוצט זיין תורה, אויב קומט ער אלס א כלב איז דעמאלטס איז ער דאך א כלב, איז דאך איז בסדר, בדקו ואשכח, און ס'איז טאקע געווען ער. אמר רבי יכנסו הכל יעדער קען קומען. פארוואס קען יעדער קומען? ווייל רבי האט געכאפט אז קען זיין ס'איז דא תלמידי חכמים וואס ווילן נישט הנאה האבן פון תורה, און זיי בלייבן זיי הונגערן אינדערויסן, און ממילא האט ער געוואלט דאגה'ן אויף זיי אויך, האט ער מסכים געווען צו געבן אפילו פאר עם הארץ, ווייל ס'לוינט זיך צו געבן עסן פאר עם הארץ, אויב מען קען, אויב אויב דורך דעם וועט ער אויך געבן פאר תלמידי חכמים. רבי לטעמיה דאמר רבי אין פורענות בא לעולם אלא בשביל עם הארץ. רבי זאגט אז אלע צרות קומט נאר וועגן עם הארצים. כי ההוא דמי כלילא דשדא אטבריה. so די שטאט טבריה איז געווען א tax פאר די קרוין פון די קעניג, פאר די קייזער whatever ס'איז געווען דארט, און ס'איז געווען א tax, עס איז אסאך געלט, ער decide ט ער וויל א נייע קרוין, איז יעצט לייגט מען א ריזיגע tax אויף דעם עולם, און אתו לקמיה דרבי, זענען איז די עולם פון די שטאט געקומען, ואמרי ליה ליזילו רבנן בהדן, זאלן די רבנים participate ן אין די tax, די tax איז א מיליאן דאלער, איז מען מאכן per capita, איז אמר להו לא, ניין, די רבנים דארפן נישט צאלן. אמרי ליה ערקינן, אונז גיימיר אנטלויפן. אונז גיימיר אנטלויפן, וואס מיינט מען גייט אנטלויפן? אונז גיימיר אפטראגן פון שטח, און ווער גייט איבערבלייבן? נאר די רבנים. איז די תלמידי חכמים וועלן איבערבלייבן, און ענק דארפן צאלן די גאנצע. יעצט זעמיר אונז מסכים צו גיין fifty fifty. אויב דו ווילסט נישט, איז דאמאלס דו וועסט דארפן נעמען די גאנצע cost אויף זיך. האט ער געזאגט ערקו, לויפטס. ערקו פלגיהון, האלב דערפון זענען איבערגעבליבן. איז דלאי פלגא איז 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 די האט מען געלייגט די גאנצע tax אויף די האלב פון די חברה וואס זענען געבליבן. אתו ההני פלגא קמיה דרבי אמרי להו ליזילו רבנן בהדן. זאל זיי participate ן די רבנים מיט די tax אמרי להו לא. ערקינן גייט אנטלויפן ערקו לויפט. ערקו כולהו איז איבערגעבליבן יעדער איינער פש ההוא כובס. איינער האט נישט באקומען די memo און ער איז איבערגעבליבן נעבעך איין כובס און ער איז איבערגעבליבן אליין. נו, שדי הכובס. איז דער כובס איז אויפגעשטאנען האט באקומען א invoice פון א tax פון א מיליאן דאלער. איז דער כובס קוקט ארום און ער זעט hey קיינער נישט דא. פארוואס איז קיינער נישט דא? ער גוט פארשטאנען פארוואס קיינער נישט דא, איז ער אויך אנטלאפן ערק כובס פקע כלילא. די tax איז פלוצלינג אויס tax, יא ס'איז שוין נישט געווען קיין tax. איז אמר רבי ראיתם שאין פורענות בא לעולם אלא בשביל עם הארץ. איז די עם הארץ cause ן די problems. basically די מינוט וואס דער כובס איז נישט דארט געווען איז די tax אויך געווארן אויס, נישט געווען קיין tax בכלל. די גוים האבן decided מאיזה סיבה שיהי' נישט צו בעטן קיין tax. איז האט רבי געזאגט אז זעסט לכתחילה די גאנצע tax איז נאר געקומען וועגן די עם הארץ. און ממילא איז פאסט אז זיי זאלן דארפן cover ן פאר זייער אייגענע cost וואס זיי וואס זיי דאס. כמה יהא בעיר ויהא כאנשי העיר. meaning מ'דארף בעצם זיך מתבונן זיין אז אז ס'דא ס'דא א געוויסע margin אינצווישן א תלמיד חכם און א עם הארץ. עם הארץ איז ממש א degenerate. עם הארץ איז איינער וואס האלט נישט קיין מקרא, נישט קיין משנה, נישט קיין תלמוד, נישט קיין הלכה, נישט קיין אגדה. ס'איז איינער וואס קען נישט לערנען קיין פסוק חומש, איינער וואס איז איז בכלל נישט נישט involved. איינער וואס מ'קען נישט, ער היט קוים הלכה אויף א אופן וואס מ'קען רעדן מיט אים. איז ער קען זיין א תינוק שנשבה, אבער דארפסט אנקוקן אז א society וואס האט הויכע crime איז איז דארף מען דארף דארף א community watch, יא? יעצט איז דא א געוויסע מקום צו זאגן אז אלע low lifes, אלע drug addicts און אלע זיי זיי דארפן צאלן, די מענטשן וואס דאס איז נישט עכט די point ווייל דא איז עס פארקערט די מענטשן דארפן דא די גוטע מענטשן דארפן protection פון די שלעכטע מענטשן, אבער דאס איז די קאנצעפט, דאס מיינט אין פורענות בא לעולם בשביל עם הארץ מיינט אז זיי לעבן זיך א ביליגע לעבן, א עם הארצ'דיגע לעבן, און ממילא דארפן זיי, א מענטש וואס לערנט תורה איז בכלל נישט אין די גאנצע שמועס, איז ער נישט קיין תלמידי חכמים. again, דאס איז דאס איז די issue דא, ווייל היינט, היינט איז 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 דא א ריזיגע society וואס רופט זיך א society פון תלמידי חכמים, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס זענען כאילו נישט קיין תלמידי חכמים. און ס'איז זייער, ס'איז נישט דא אזא קאנצעפט פון א society פון תלמידי חכמים, ס'איז א אפגעפרעגטע מושג. א תלמיד חכם איז א מין מענטש. יעצט, אבער די idea איז אז ס'דא מענטשן וואס זענען טאקע תלמידי חכמים. ס'איז דא טאקע, כ'מיין, ס'איז, מ'קען, מ'קען זיי גיין טרעפן, איז דא, איז דא אסאך, נישט, ס'איז דא תלמידי חכמים. זענען דבוק אין תורה און ווייסן נישט חוץ פון לערנען גארנישט, און זיי זענען באמת תלמידי חכמים, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס זענען קווייטעם לתורה, וואס זענען וואוילע ערליכע אידן, וואס זענען נישט זייער זייער ווייט פון זיין עם הארצים, זענען מענטשן וואס זענען וואס זענען קווייטעם לתורה, זיי זיי זענען נישט קיין עם הארצים, זיי זייער רבי פרעגט א מענטש, דו האסט געלערנט? זאגט ער יא איך לערן, איך לערן יעדן טאג, אזא מענטש האט נישט קיין רבי קיין פראבלעם צו געבן געלט, עם הארץ איז איינער וואס איז לא במקרא ולא במשנה ולא בדרך ארץ, אזא מענטש האט טאקע נישט קיין אזא מין מענטש, איז על כל פנים דארף מען זיכער מאכן נישט אז מען ווערן קיין עם הארץ. זאג מיר כמה יהא בעיר ויהא כאנשי העיר. ווי לאנג דארף א מענטש זיין אין א שטאט און ער זאל האבן א דין און ער זאל האבן א דין ווי די אנשי העיר איז געשטאנען אין די משנה אז יא meaning אזוי מען גייט דאך בעטן געלט פאר די פאר די חומה ווי לאנג וואוינט איינער אין א שטאט וואס קען ער בעטן געלט פאר די חומה איז די הלכה שנים עשר חודש. זאג מיר רבי מני איך אמר זאג אמר צו ווער עס מקום למקום ולא נבצע חבית חימו הם בסקילים אמר פולת מען רעדט דא פון א עיר הנידחת, עיר הנידחת מיינט א גאנצע שטאט וואס דינט עבודה זרה, די הלכה איז אז מען נעמט די גאנצע שטאט און מען הרג'עט זיי לפי חרב, נארמאל עבודה זרה איז בסקילה, און מען הרג'עט די גאנצע שטאט בחרב, און מען פארברענט די שטאט מיט אלעס אינעווענדיג, מיט אלע געלט, so basically אלץ איז אסור בהנאה, so דא איז איינער א א א א ווי הייסט עס א שיירה וואס איז אדורך א שטאט, חמורות, פון חמורים אדער גמלים, זענען אריבער די שטאט, און זיי האבן געזען, העי, א גאנצע שטאט דינט עבודה זרה, צו זענען זיי האבן זיך מיטגעבוקט מיט עבודה זרה. יעצט, אויב זיי זענען מיטגעגאנגען, איז זיי האבן נישט קיין דין פון די יושבי העיר. ווייל שטייט הק' טאקע יושבי די עיר, זיי זענען נישט קיין יושבי העיר, זיי זענען אריבערגעגאנגען. זיי זענען plain עובדי עבודה זרה, ממילא זייער געלט איז נישט אסור בהנאה, און זיי הרג'ענען נישט בחרב, מען הרג'עט בסקילה. די סטענדערט. אבער אם נשתי שם שלשים יום, אויב זענען געבליבן דארט דרייסיג טעג, הן בסייף ממונם אבד, איז זייער געלט ווערט אסור בהנאה, מען הרג'עט זיי בסייף. איז זעסטו אז ווען הייסט מען א יושב העיר דרייסיג טעג נישט 12 חדשים, אמר רבא לא קשיא הא לבני מסור ליציבי מסור. ס'איז דא א חילוק צווישן איינער וואס הייסט בני העיר, בני מסור, דאס שטייט אין אונזער משנה, דאס איז בני העיר און בני העיר, ווי ווערט מען א קינד פון די שטאט? דו ווערסט א שטאטסמאן, דער שטאטסמאן ווערסטו נאר פון 12 חדשים, אבער יושב העיר וואס שטייט בעיר הנידחת, א תושב איז אפילו דרייסיג טעג אויך. כדתניא איז א אפענע הלכה, המודר הנאה מאנשי העיר, איינער וואס מאכט הנאה גייט שוין אן פון אנשי העיר, פון די שטאטס מענטשן, איז כל שנשתה שם שנים עשר חודש אסור ליהנות ממנו. אויב איז ער געווען די 12 חדשים הייסט ער אנשי העיר. פחות מכאן מותר. אבער אויב ס'איז ווייניגער הייסט ער נישט אנשי העיר. אבער יושבי העיר, איינגעמאכטע נדר גייט נישט אן פון יושבי העיר, כל שנשתה שם שלושים יום אסור ליהנות ממנו, פחות מכאן מותר ליהנות ממנו. איז ממילא איז דאס א יושב העיר, איז דאס איז אפילו דרייסיג דרייסיג טעג הייסט א יושב העיר וועגן דעם עיר הנידחת, אויב וואלט ער די דרייסיג טעג געדינט עבודה זרה מיט זיי איז דעמאלטס ווערט ער אויך בסייף פון ממונם אסור בהנאה, אבער צו זיין א אנשי העיר א בני העיר דאס א שטאטס מאן דאס איז נאר 12 חדשים. פיין, זאגט די גמרא, ולכל מילי מי בעינן י"ב חודש, אז עפעס פאר אלע צדקות דארף מען י"ב חודש נישט אמת, ווייל ס'שטייט אזוי ווי תניא, שלושים יום לתמחוי, איינער וואס וואוינט דרייסיג טעג דארף ער געבן געלט פאר די local soup kitchen, שלושים שלושה חדשים לקופה, דריי חדשים קען מען נעמען געלט פון אים פאר די fund, שישה פאר זעקס חדשים איז לכסות פאר די קליידער גמ"ח, תשעה לקבורה פאר די קבורה גמ"ח, און שנים עשר לפסי העיר, 12 חדשים פאר די פאר די שערים פון די שטאט. איז איז דו זאגסט אז מען קען נעמען דערפון אויב איינער דארט 12 חדשים זעסט דאס דא זאכן וואס קענען פאר חודש דריי חדשים זעקס חדשים ניין חדשים אמר רב אסי אמר רבי יוחנן כתנן אמר מתניתין שנים עשר חודש לפסי העיר מען רעדט טאקע פון דעם אמר רב אסי אמר רבי יוחנן הכל לפסי העיר אפילו מיתמי יעדער דארף participate ן אפילו די יתומים אבל רבנן לא ווייטער די רבנן לא צריכין נטוריתא אמר רב פפא לשורה פאר די חומה ולפרשאה פאר די פאר די פאר די מענטש וואס גייט אויף די פערד ארום די שטאט, ולתרזינא און די מענטש וואס ער watch ט די armor פון אלע מענטשן אין די שטאט איז אפילו מיתמי, אבל רבנן לא צריכי נטירותא, דאס איז אלע זאכן וואס דארפן protection, און די כלל איז כללא דמילתא וואס קען מען נעמען ויתומים, כל מילתא דאית ליה הנאה מינייהו אפילו מיתמי, אפילו מיתמי קען מען נעמען געלט, meaning אז עפעס וואס יתומים האבן תועלת, די שערים, די שטאט, די שומרים, די די וואסער, לאמיר זאגן אויף א אופן ווי דו ווייסט, און די אלע מיני זאכן, דאס קען מען נעמען געלט פון יתומים, אבער אבער anything protection, אבער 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 צדקה סתם אזוי טאר מען נישט נעמען פון יתומים ווייל זיי טוישן נעמען זייער געלט. רבה רמי צדקה אייתמי, רבה האט יא גענומען צדקה פון יתומים, דבי בר מרי, פון בר מרי. אמר ליה אביי והא תני רבי ישמעאל בר יהודה אין פוסקין צדקה אלא ליתומים אפילו פדיון שבויים, אפילו פאר פדיון שבויים וואס דאס איז מורא'דיג מורא'דיג א וויכטיגע צדקה אפילו פאר זיי אפילו פון אפילו אויף אזא צוועק טאר מען נישט נעמען פון יתומים, אמר ליה אנא לחשבונהו קא עבדינהו, איך האב עס געטון זיי צו געבן כבוד, ווייל איך האב גענומען געלט פון זיי און יעדער גייט וויסן אז די משפחה האט געגעבן א געוויסע amount, עס איז א מורא'דיגע כבוד, יעדער ווייסט, מען גייט רעדן, און ממילא איך האב זיי געטון א service, זיי האבן הנאה דערפון, ממילא קען מען. איפרא הורמיז, אימא דשמואל מלכא, דאס איז א חשוב'ע queen, זי איז געווען די מאמע פון די גרויסע governor דארט אין די Persian governor, איז שדרה ארנקא דדינרי לקמיה דרב יוסף, זי האט געשיקט א בייטל מיט געלט צו רב יוסף, אמרה זי האט געזאגט ליהוי למצוה רבה געב עס פאר א גרויסע מצוה, איז יתיב רב יוסף קא מעיין בה מאי מצוה רבה וואס איז א גרויסע מצוה, אמר ליה אביי מדתני שמואל בר יהודה אין פוסקין צדקה אלא ליתומים אפילו לפדיון שבויים, שמע מינה פדיון שבויים מצוה רבה, זעסטו פון דעם אז וואס הייסט אפילו פדיון שבויים איז פשט אז דאס וואס וואס דארפסטו זאגן אפילו ווייל דאס פארשטייט זיך די חשבון פון די זאך. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, מנא מילתא דאמור רבנן פדיון שבויים מצוה רבה, ווי ווייסט מען דאס וואס די רבנן זאגן אז פדיון שבויים איז א גרויסע מצוה? דכתיב אזוי והיה כי יאמרו אליך אנה נצא ווי זאל מען גיין? ואמרת אליהם זאגט די אייבערשטער פאר ירמי' הנביא, כה אמר ה' אשר למוות למוות, ואשר לחרב לחרב, ואשר לרעב לרעב, ואשר לשבי לשבי. אז דארט גייט מען, basically, די מענטשן אין ירושלים. אמר רבי יוחנן כל המורחב בפסוק זה קשה מחבירו. חרב קשה ממוות. מוות מיינט שטארבן א נאטירליכע טויט. איז די חרב איז ערגער פון מוות, פאר צוויי סיבות, איבעית אימא קרא איבעית אימא סברא. איבעית אימא סברא, די סברא איז האי קא מנוול האי לא קא מנוול, איינער וואס איז בחרב איז נעבעך מנוול, איינער וואס איז מוות שטארבט סתם אזוי. איבעית אימא קרא יקר מעיני השם המוות לחסידיו, אז די די אז די די אייבערשטער איז חשוב מוות צו געבן פאר זיינע חסידים, אז די חסידים זאלן האבן א נאטירליכע טויט. רעב קשה מחרב, א רעב איז ערגער פון א חרב, איבעית אימא סברא, פארוואס? ווייל האי קא מצטער האי לא קא מצטער איז זייער פשוט, איינער האט א חרב די גאנצע צער איז א מינוט, טשאפט אים אפ די קאפ ס'איז געענדיגט, א מינוט איז אויס די גאנצע צער, א רעב נעבעך קען זיין וואכן און יעדע מינוט איז געפערליכע pain, איבעית אימא קרא, טובים היו חלי החרב מחלי הרעב, אויפן פסוק אין איכה, אז די חלי החרב זענען געווען בעסער פון די חלי הרעב, שבי קשה מכולם דכולהו איתנהו בהו נעבעך, אז שבי און. נעבעך איז דא אידן וואס כמעט א יאר זיצן שוין אין שבי. שבי איז כאילו איז ניין ווייסט דא רעב, דא חרב, דא אלעס. שבי האט אלעס. און ממילא איז וועגן דעם איז די פדיון שבויים איז די צדקה וועגן דעם איז א מצוה רבה. ווייל די צדקה ארויסצונעמען א מענטש פון אזא situation, אייביג די גרעסערע צער יענער איז, די גרעסערע מצוה איז אים עס ארויסצונעמען, וועגן דעם איז שבי די גרעסטע מצוה. זאל מען גיין ווייטער? מען קען גיין ווייטער. מנין האמער אונז? וויפיל אזייגער איז? okay, דארף זיך דא אפשטעלן. און פיין.